lõpuks on jõudnud ka eestikeelsed juriidiliselt kohandatud Creative Commonsi litsentsid ka Eestisse. Nii et tee on pikk olnud, kui me mõtleme selle peale, kui kaua Creative Commons on tegutsenud üle maailma. Ja nüüd siis lõpuks aastal 2010, 5. november, võime öelda, et nüüd annab meil ka olemas, et ei peagi enam lugema ingliskeelseid, soomekeelseid, rootsikeelseid, vaid saame täitsa kohe lugeda oma emakeelseid Creative Commonsi litsentse ja täiesti õieti nendest aru saada. Ei ole vaja tõlkida või kasutada mingeid tõlkijaid vahele, et kuidas see ikka nüüd täpselt juriidiliselt korrektselt välja näeb. Et tõesti suur tänu teile kõigile, kes te täna siia kohale tulite. Mul on väga hea meel ja ma loodan, et see tänane päev saab väga põnev olema. Kindlasti kasutage juhust küsida hästi palju küsimusi, sest ega seda võimalust mine tea, millal jälle tuleb. Et saad kohe küsida inimeste käest, kes neid asju väga täpselt teavad ja võite ka rääkida oma probleemidest või sellistest sündmustest, mis teil on endalt seoses sellega olnud ja nüüd ei tea, kuidas käituda või kuidas olla. Et siis kindlasti kõigi meie esinejate käest täna küsige palju küsimus ja selle jaoks on meil täna tere päev ka piisavalt aega. Esmalt tahan öelda seda, et tõesti on soe, värske, eile ilmus Creative Commonsi litsentside raamat. Võtke seda endale, võtke seda oma sõbrale, võtke oma kolleegile, sest ütleme niimoodi, et ega siis peaks ikka interneti ajastul ja virtuaalajastul oma andmeid ja oma töid ikkagi litsentsiga kaitsma. Nii et kasutage seda ja võtke seda tõesti kaasa, seda raamatut jagu meil. Teiseks on raamatu vahel selline hästi lahe voldik, mis on tegelikult teile igapäevaseks kasutamiseks. Et kui seda suurte paksu vahvat raamatut ei jõua kaasas tassida, siis see mahub ikka käekotti. Võite kokku murda, tekib küsimusi, saate jälle välja võtta, lugeda, kuidas see kõik täpselt õieti peaks olema. Ja pildid on ka siin kõik juures, et milliste märkidega siis oma materjale ja teoseid ja kõiki asju nagu öeldakse kaitsta. Aga esmalt siis tahaks natuke rääkida sellest ajaloost, et kuidas see kõik algas ja millal see kõik algas. Tegelikult ka Eestis. Et aastal 2004 võtsid siis Peeter Marvet ja Henri Laupma algatuseks, et võiks ikkagi Creative Commonsi litsentsid ära tõlkida ja juriidiliselt Eesti seadusandluse kohandada. Ja see oli tõesti aasta 2004 ja siis oli Creative Commonsi litsentsid 2.5. Ja selle tõlke 2.5 litsentsi tõlke tegi Margus Enno, ning juriidilise ülevaate tegid nendele litsentsidele Maivi Otsa ja Eneken Tikk. Siis läks meil natukene aega mööda ja aasta oli siis 2009, kui Eesti Infotehnoloogia Sihtasutuses toimus meil siin samas saalis. See oli minu meelest maikuu või aprilli lõpp oli see, kus oli meil üks viimaseid võrgustike üritusi, kus me järjekordselt rääkisime Creative Commonsist ja autoriõigustest. Ja see pealkiri oli siin hästi vahva, et appi keegi varastab minu unena. Ja seal Creative Commonsi enne seda oli uuesti võtnud Peeter Marvetiga ja Henri Laupmaaga ühendus Creative Commonsi peakorter, et äkki viiks selle töölõpuni. Ja siis sellel võrgustik võrgutab üritusel sai räägitud siis Kaido ja Peeter Mõtsküla oli seal ja kes ütlesid, et kuule, et aga no võiks ju ära teha selle, et mis see siis nüüd on, on ja. Ma küll ohkasin ja mõtsin, et issand jumal, et jurist ja juriidika ja kõik see asi kokku, et noh, see on ikka valdkond, milles mina ei tea ikka mitte midagi, on ju täielik tume maa ja veel ingliskeelseid, kuus tükki, sai seda kodulehte vaadatud, no võttis ikka higiseks küll. Siis Mõtsküla ütles, siis ma küsisin Peetri käest, et Peeter Mõtsküla käest, et kuule, et aga keda ma leian, kust on need, kes Eestis üldse näiteks juristidest oleks pädev selliseid asju tegema, et kindlasti EITSA ei saa seda teha, et meie võime jah koordineerida seda tegevus, rahastada seda tegevust, aga me kindlasti ei saa seda tõlkida ja kõiki neid muid asju teha.
ja siis tollel võrgustikseminaril sain ma siis, nagu öeldakse, ühe listi erinevatest advokaadibüroodest, juristidest. Ja siis noh, õnneks on meil võrgustikuseminar alati neljapäeviti. Täna on siis sellest osa erand, meil natukene, et on reedene päev. Ja siis oligi niimoodi, et nädalavahetus oli vahepeal, siis ma natuke surfasin siin internetis, mõtlesin ja hakkasin esmaspäeval kirju välja saatma. Ja mul oli nagu siiralt hea meele, et Klimsted advokaadibüroo oli mul listis siis ütleme niimoodi, et kõige kõrgema koha peal. Aga ta tundus kõige usaldusväärsem koduleht ka. Et mul olid seal teise advokaadibüroosi ka, kui ma käisin. Aga Klimsted tundus kõige ilusam, puhtam, valgem. Ja siis vaatasin, et väga vahva. Ja võtsin siis sealt esimese nime. Priit ja Priit Lätt ja saatsin talle kirja, et võt, meie siin tahame teha, ise ka ei tea, mida tahame teha, aga tahaks teha midagi. Ja väga kihvt oleks, kui ta oleks tehtud. Ja sealt siis meie koostöö Klimsted advokaadibürooga alguse sai. Ja ma arvan, et ma sain sealt endale väga kihvti tuttava Hele, kes on tõesti fantastiline inimene ja kes on nüüd tegelikult sellest suvest saadik, suvi 2009, sügis 2010, et kes on nüüd kogu aeg selle kõrval olnud ja tegelikult Hele Karja on ausalt öeldes väga suure töö siin ära teinud, et noh, minu au ja kumardus Helele selle töö eest, sest ega meil selle Creative Commonsi peakorteriga ei olnud ka väga lihtne suhelda, sest algul me ei saanud üksisestega üldse mitte midagi aru. Et ikka läksid mõned asjad sassi ja selles suhtes see protsess oli suht koht pikk. Et alguses, kui meile kirjutati Creative Commonsi peakorteris, siis meile tundus see hästi lihtne ja me ausates planeerisime lõpetada selle protsessi aasta tagasi. Aga kui me nägime, mis seal tegelikult taga on, et siis me saime aru, et ei ole see üldse nii lihtne ja nii kerge seda protsessi lõpetada. Aga nüüd on nad siin olemas. Nüüd lisaks siis Klimsted advokaadibüroost osales siis ka Heiki Pisuke, mille üle meil on kindlasti kõigil, sest Heiki on ikkagi guru autoriõigustest ja ma arvan, et Heiki Pisukese kaasamise sellesse meeskonda andis väga suure lisaväärtuse selle tulemusele. Ja ma tõesti, mul oli siiralt hea meel, et Heiki oli nõus koos Helega selle asja ette võtma ja kahekesi koos nad seda vankrit vedasid. Heiki oli küll rohkem meil Brüsselis, aga õnneks meilid jooksevad ja saime selle, nagu öeldakse, piirideta töö ära teha. Me võtsime ka erapooletu eksperdi, et eks nende inimeste kaasamine oli minu jaoks nagu selles suhtes tõsiselt kihvt protsess, sellepärast, et sa pidid rääkima ja sukelduma teemasse, milles sa mitte midagi ei tea. Et mul tõesti ei ole olnud tegemist advokaatidega ja juristidega eriti palju ja siis ja osas need kohtumised olid tõsiselt meeldivad ja erapooletuks ekspertiks sai meil siis Mario Rosentau Tartu Ülikoolist, kes siis vaatas need litsentsid kõik veel üle ja selles suhtes veel nüüd otseselt ei kinnitanud, aga veel läbi diskussioonid ja läbirääkimist ja siis need litsentsid on täpselt sellised, nagu nad siin raamatus on. Aga muidugi nagu öeldakse, et me ei ainult juristidega ei piirduks, siis meil oli ka väike selline erapooletu meeskond, kes ka veel luges ja vaatas kõik üle. Ja see meeskond nüüd kuulus tõesti sellistes inimestes, keda teie kindlasti teate hästi palju ja kes on Creative Commonsi Eestis promonud juba aastaid, võib-olla ei võiks isegi öelda aasta kümneid. Ja siis need on siis Peeter Mõtsküla, kes ka oli siin vahepealses protsessis meil kaasas ja kes täna teeb videoettekande, et kahjuks ta peab viibima välismaal. Hans Põldoja Tallinna Ülikoolist, Kaido Kikas IT Collegeist ja Raili Reimer. Et nemad olid veel ka meil abis, kes siis vaatasid veel selle üle, et kas siis ütleme niimoodi, et juriidiliselt mittepädeval inimesel tekib ka küsimusi, kui ta neid litsentse loeb ja kas ta saab ikka kõigist täpselt asjadest pihta ja aru. Aga nüüd minu pikk sissejuhatus lõpeb, sest et ma tõesti tahan kõiki tänada, kes selles protsessis osalesid. Kindlasti tahan tänada Euroopa Liitu, kes seda tegevust meil rahastas ja kes lõi selle võimaluse, et meil on olemas nüüd eestikeelsed Creative Commonsi litsentsid. Aga tõesti suur tänu Klimstedile, Mario Rosentaule ja kõigile meie sõpradele,
kes on seda Creative Commonsi ammu juba armastanud. Et tänane päev läheb meil siis edasi niimoodi, et praegu otse ülekanne selle koha pealt lõpeb ja uuesti lähme otse ülekande juurde tagasi kell 12.15. Aga tänased ettekanded, mis esimeses sessioonis toimuvad, see on kokkuleppen olemas ja need tulevad pärast meil veeb ülesse. Nii et kindlasti järgmine nädal me saadame kõigile info ja soovitan käia meie kodulehele, et sealt leiate ka tänase esimese sessiooni ettekanded kõiki neid saate ka vaadata. Aga soovin teile siis jõudu jaksu ja annangi sõna nüüd Helele.